ncig ua si na, tawm rooj ncig ua si nrog rau tus hlub thiab yawm yij thiab tus muam thiab peb sawv daws nrog cov phooj ywg peb peb leeg yom. Thawj zaug hauv lub neej coj tus hlub nrog sawv daws mus ua si na. Kuv tus niam tsev thawj zaug nws tau caij tsheb fais na yom. Yuav mus hauv Vias na, mus ncig ua si na. Neeg coob kawg nkaus li. Cov yuav mus qhov twg los muaj na, nce tsheb fais ntawm Ub Doom Xais no mus hauv Vias na. Tam sim no ces twb nqes tsheb lawm, twb pib nqes tsheb lawm. Tsheb ces hauv Vias no coob li coob xwb, tib neeg mas nqes kiag tsheb ces neeg coob coob xwb na. Tsheb lawm ces yuav mus nrhiav chaw so na. Hauv Vias ces neeg coob npaum no xwb na, tsam no twb 8 moos ntau lawm, tab sis mas neeg tseem coob npaum no na, cov nqes tsheb fais los. Thaum nqes tsheb, thaum mus dhau no tod ces yuav mus nrhiav chaw pw na, mus nrhiav tsev so. So tag kis yuav hla mus rau sab Thaib na yom. Tib neeg ces coob npaum no xwb na, ua npoj ntws xwb os. Ntawm no ces kuj yog ib qho uas nrhiav tau tsev so na. Nrhiav tau tsev so ces sau nyiaj na. Lub tsev so kuj kim kim kawg nkaus li. Nyob ntawm cov neeg muaj ces kuj tsis kim, peb cov tib co txom nyem xwb ces, tib co ua zog ua liaj ua teb xwb ces kim rau peb kawg nkaus li na. Ntawm no yog sau nyiaj them nqe chaw so no yom. Peb kuj tuaj peb leeg coob coob thiab ces ib khub txij nkawm no sau ib qho nyiaj no yom, txaus them nkaus nqe hoob xwb ces tau na. Them nqe hoob tag ces peb yuav mus noj hmo nrhiav hmo noj thiab, tsam no twb lig lig lawm nkaus, tsis tau noj hmo thiab ces peb nrhiav hmo noj thiab tag kis peb mam li mus dua na. Es dej txiab taw hauj lwm hnyav leej twg yuav pab? Txhua yam txhua tsav ntawm no yeej muaj nqi huv si. Ib hoob 2500. Thaum no ces peb twb tuaj rau sab tim no lawm na. Peb tuaj ncig ua si ces peb twb tuaj dhau rau sab tim no lawm, peb tab tom tuaj nyob tos tsheb, ntiav tsheb mus na. Qhov no yog ib qho uas npas nyas kaj rau nyuam qhuav tuaj txog sab Thaib thawj zaug ntawm peb cov neeg npaj npaj nauj tsis tau tuaj ua si dua. No yog kuv yawm yij thiab tus muam peb sawv daws. Ntawm no yog yuav mus txuas ntxiv rau tom no na, nyob tom no tos tsheb na, tos tsheb ntiav tsheb mus toj na, mus ua si na. Nyob rau lawv teb chaws Thaib no muaj cov noog seej seej ib yam li no na yom. Cov noog seej seej no mas koj pub rau ces los noj kiag ze ze ntawm yus no xwb na. Nws seej seej cuag li xwb, nws zoo nkauj kawg nkaus li. Kuv kuj nyuam qhuav pom no thiab xwb. Yog tsis muaj poj niam, txiv neej yeej kawg kho siab. Thaum muaj kev nyuaj siab, txiv neej yuav ua li cas? Thaum tsheb plab tuaj lawm, ua tsaug pluas su qab qab no yom. Noj noj mij tas lawm ces ho los noj mov na. Noj mij xwb ces tsis tsau na. Thaum noj mov tas lawm ces los tos sawv daws yuav tau mus txuas ntxiv na. Mus ncig ua si ces tib co npaj noj xwb ces mus li peb mus no xwb na. Ntawm no yog Noom Qhais, Udon Thani yom. Nws tsa hlo suab seev yees thiaj zoo siab tshaj ib nce tsheb zom zaws na. Tus ob lub tsheb npav loj loj no tuaj tos peb. Cov no ces tsis yog tsheb muaj chaw pw ho cov no ces tsheb chaw zaum xwb na. Chaw zaum xwb ces los saib los txheeb npe, nyias nyob nyias lub twg tsis paub li. Tus niam zaum ib qho tus txiv zaum ib qho li. Ces yuav tau los mus zaum ua ke thiaj li na. Tsam sib sib nco thiab mus ib ob hmo ces nco nco thiab. Ntawm no ces twb txheeb txheeb tau npe twb tau los zaum ua ke lawm na. Peb ho los caij rau lub sab nram no ho tshuav lub sab pem, kuj muaj yog kwv tij tuaj peb qhov tuaj thiab. Peb cov tuaj deb kuj muaj, cov tuaj ze kuj muaj, peb cov tuaj pem ub Doos Xais tuaj kuj muaj peb leeg thiab na. Ces lub daj daj pem no ces ho yog lawv peb leeg ho peb zaum sab nram no. Tam sim no ces yog mus txog rau ntawm lub poob roj, lub poob nab mam ne, los mus so na yom. So noj su noj tshais thiab. Tus zaub mov no ces yog ib co uas kuv tus niam tsev tsis xis hlo li na, tus hlub nws tsis xis hlo li. Nws tias qab qab zib nws tsis xis no yom. Ces ntawm no peb kuj tuaj mus txog qhov chaw thiab na. Tuaj txog qhov chaw nyob lawm coob kawg nkaus li. Ntawm no ces ze ntawm ntug yawm txwv na yom. Ua ntej yuav tuaj txog mas tsis yooj yim hlo na. Tau zaum tsheb ib hmos thiab yuav luag ib hnub yom. Zaum tsheb tuaj deb kawg thiaj tau txog na. Tuaj ntsib kwv tij phooj ywg peb leeg ces coob kawg nkaus li. Ntawm no ces los nrhiav chaw pw na. Pw, cov tsheb los pw ua ke, cov poj niam pw ib qho. Yuav tsis muaj cov hoob, ib hoob ib hoob xov tuas ces ntawm no chaw luam xwb ces sawv daws nyias tau nrug tus hlub ntsis. Thaum Vajtswv pom li ntawd, Vajtswv thiaj li ua rau tus txiv neej ntawd tsaug zog thiab muab nws tus tav coj los puab ua ib tug poj niam muab cob rau nws. Tag kis no noj pluas tshais no ces tib co zaub mov qab xwb na. Sawv daws los noj ke, noj lom zem npo xwb na. Neeg kuj coob coob kawg nkaus li, nyias zaum nrog nyias khub, nyias zaum nrog nyias tus hlub noj xwb na. Noj xab mab khis thiab noj sib raug zoo na. Cov zaub mov no ces tib co qab qab zib uas qab qab kuv xis xis xwb na. Ntawm no lawm nrad ces yog ntug hiav txwv na. Ntug hiav txwv ces lawv cog tej txiv mam phaub pos tej txiv ntoo tej xwb na yom. Lawv cog tau zoo zoo nkauj pem thiaum no xwb na. Nyob ze ntug dej no ces tsis paub tias lub caij dej loj dej puas nyab tau qhov no tab sis mas tus dej hiav txwv no ces thaum yuav tsaus ntuj ces nws puv los, ho thaum sawv ntxov ces nws nqeg puag nram ub lawm yom. Los dab li 2 moos 3 moos tej ces nws puv tuaj lawm. Tam sim no ces yog thaum dej nqeg puag nram ub lawm na, dej nqeg mus rau puag nram ub lawm ces peb nqes mus ua si. Ib pliag thaum yuav tsaus ntuj ces dej puv tuaj rau puag pem cov theem ntaiv no na, puv nkaus ntug raws li puag pem cov theem ntaiv puag saum qhov kawg nkaus puag saum no na. Tam sim no mas dej nqeg los deb deb nram no, dej twb yuav pib rov qab nce lawm. Ces Hmoob npaj npaj noj li peb ces tuaj txog thawj zaug ces thaij thaij duab thiab ces tuaj kov dej nab tha les. Cov dej no ces daw daw ntsev, yaim tsis tau li, daw ntsev cuag li cov ntsev xwb yom. Ces npaj noj li peb ces lam tuaj ua si zoo li no, ua si tsis khwv luag tej los lam ua si lawm li na. Tuaj txog thawj zaug xwb ces yuav tau tuaj kov av suab puam, kov kom zoo siab mam rov qab mus tsev na. Thaum Vajtswv tsim Adas los nyob rau hauv lub vaj Edees, nws niaj hnub seev yus yees, nyob kho siab khuav vim tsis muaj khub. Cov peb khaws khaws no ces kuj yog ib co qwj uas nyob hauv thaj les na. Tus qwj no ces zoo nkaus tus koob cw xwb. Nyob hauv no ces nws zoo li tus kab pum thiab nws muaj ciaj tawm los tais zoo li kab pum tus os. Ces nws tawm tau los tais khoom noj, khaws khoom noj thiab na. Tsis paub tias noj puas tau, tab sis mas tib co zoo zoo nkauj no xwb. Pom ib tug kab pum thaj les na yom. Tus no tsis paub tias nej hu cas tab sis peb hu nkham no tab sis mas nws kuj tsis zoo li nkham thiab. Nws yog ib tug raub ris thaj les. Daig rau lub moos no ces kuv tab tom nws muab nws daws coj mus ua zaub no na. Tab sis mas kuj txaij tais tes ib yam thiab na. Ces thaum ntej peb kuj pom thawj tug zoo no, ib pliag peb kuj pom coob coob lawm thiab. Txoj kev ua txij nkawm, Vajtswv nws yog tus rhawv. Yog nej sib tau lawm, ob leeg yuav tsum sib txhawb. Qhov ntawm no kuj tsis paub tias yog dab tsi na, tsuas paub tias yog ib thooj zoo li no nkaus kuj muaj sia thiab, tab sis mas nws tuag lawm xwb. Thaum nws tuag nws ntas los rau tim ntug dej no ces ua rau cov kab pum no tuaj coob heev na, tuaj noj na. Cov roob ris cov nkham no na yom, cov nkham thaj les no. Tuaj tib co kuj tsis loj pes tsawg tab sis mas muaj cov loj ob ntim peb ntim, ob ntim peb ntim, thiab cov me me zoo li no tuaj coob coob tuaj noj xwb. Ces tsis paub tias tawm qhov twg los tab sis mas ib sij tawm los noj ib lwm ces ib sij txhom tau ib tug li na. Cov no mas nws nkag hauv av mas nkag sai sai xwb, nkag hauv av sab puam mas koj txhom tsis tau ces nws lij kiag ploj ntais xwb ces saib tsis pom li na. Ces npaj noj li peb ces tuaj txog ces tuaj ua si, tuaj txhom nkham, tuaj ua si zoo li no xwb na. Hnub no peb tuaj ua ke zoo siab nco txog tus Tswv Yexus hnub yug, nws yog Vajtswv Leej Tub Yexus uas tau los yug rau hauv ntiaj teb. Los peb hu nkauj qhuas Vajtswv tus uas muaj kev hlub, vim nws hlub tib neeg ntiaj teb thiaj li tso Yexus los cawm. Ntawm no ces yog kuv tus hlub thiab niam xib hwb thiab xib hwb peb na, thiab peb ob peb leeg cov tij laug thiab cov npawg thiab los nyob sab tod ua si. Ntawm no ces yog ntawm ntug yawm txwv thaum tsaus ntuj dej twb loj tuaj lawm na, tos lees hnub thib ob, hnub thib peb ces peb twb rov qab mus tsev lawm. Ces coj tus hlub tuaj noj tuaj thaij duab ne, tuaj noj cov khoom thaj les, ua ntej tag kis rov qab mus tsev na. Ces hnub no yog ib hnub uas zoo siab kawg nkaus tau nrog tus hlub tuaj ib zaug. Hnub no ces yog hnub xaus peb yuav rov qab mus tsev na, ces peb tuaj ncig ua si, tuaj ncig saib dua thaj chaw tshiab peb tsis tau tuaj. Ntawm no yog ib thaj chaw uas muaj sub nrov npe kawg thiab. Qhov no ces yog ib thaj tiaj sub puas dav kawg nkaus nyob rau ntawm thaj chaw peb tau tuaj no xwb. Leej twg yuav los ua luaj? Es dej txiag tawm hauv lwm hnyav, leej twg yuav pab? Txhua yam txhua tsav ntawm no yeej muaj nqis huv si. Thaum Vajtswv tsim Adas, los nyob rau hauv lub vaj Edees, nws niaj hnub seev yus yees nyob kho siab khuav vim tsis muaj khub. Thaum Vajtswv pom li ntawd, Vajtswv thiaj li ua rau tus txiv neej ntawd tsaug zog, thiab muab nws ib tug tav coj los puab ua ib tug poj niam muab coj rau nws. Thaum Adas sawv tsees los, nws pom ib tug zoo thooj li nws, nws tsa hlo suab seev yees thiab zoo siab tshaj ib puas tsav yam. Tus no ntag lauj, nqaij yog kuv nqaij, txha yog kuv txha, kuv muab nws tis npe hu ua poj niam. Ntawm no ces kuj los saib lawv caij ntxhw na. Lawv muaj ib tug ntxhw uas seeb seeb kawg nkaus nyob rau ntawm no thiab. Caij ib zaug ces kuj them me ntsis nyiaj thiab xwb yom. Kuj thaij duab los kuj seeb seeb kawg nkaus thiab. Kuj ua tau ntau yam yeeb yam kawg na, tab sis mas saib li no xwb peb yuav rov qab mus tsev lawm na, rov qab mus tsev lawm. Kuj zoo siab kawg nkaus ntsib txhua tus li no xwb. Peb yuav rov qab mus tsev lawm. Txoj kev ua txij nkawm, Vajtswv nws yog tus rhawv. Yog nej sib tau lawm, ob leeg yuav tsum sib txhawb. Txhob cia kom lwm tus muab nej sib faib sib cai, hlub puas hauv nruab plawv, lub neej thiaj li yuav kawg. Ntawm no ces ua tsaug rau cov niam ua mov, ua tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub uas pub rau cov niam ua mov tuaj ua mov rau peb noj thiab ua tsaug rau lawv pluas mov qab qab uas peb noj xub thaib no peb yuav mus tsev no. Ces qhov no peb twb rov qab los mus tsev lawm na, twb rov qab los mus txog nrab ke lawm. Nco txhua leej txhua tus kawg nkaus li na. Thaum peb los txog nrab ke no ces tus twg kuj tus muaj qhov zoo siab, muaj qhov txawj sib hlub, zoo siab ntau uas txhua tus tau tuaj sib ntsib zaum no. Ntawm no ces caij lub tsheb no hla mus rau sab Nplog na yom. Lub tsheb no ces coob coob kawg nkaus li. Zaum lub tsheb no hla xab phob ntawm daj Thaib no mus rau sab tom daj Nplog xwb. Ntawm no yog ntawm choj khuam mi tab phab Thaib Laus, Laus Thaib, khuam khab nab khoom. Sab no tseem yog sab Thaib na, ces sab tid yog sab Nplog na yom. Txoj kev ua txij nkawm, Vajtswv nws yog tus rhawv. Yog nej sib tau lawm, ob leeg yuav tsum sib txhawb. Txhob cia kom lwm tus muab nej sib faib sib cai, hlub puas hauv nruab plawv, lub neej thiaj li yuav kawg. Tus uas yog poj niam yuav tsum hwm thiab mloog tus txiv, zoo yam li pawg ntseeg